Dengar pejurunak tadi haroror para Selasa lah sauga ke hita dipungut para Selasa jadi tupe larak sahur dia jak kedus ni rohan dipungut Amang baru si Tohang ini Amani Yuni. Amani Yuni barang si Purba tu sojo bodongan yang Amani Yuni. Pos marohan Sok aja. Ini si Purba. Abang upar persilus. Dapat tome tujuan nara marbisuk mas dia keren narahi kita bayu pun agak cakap anak pada ditikam mari pasap di belakang kapan nasi kapan ya rohamuna hula mula lupa kau jadi itu di pertama di harum anak diri bontor donok kamuan takas tahu sudah sarung nanti rumah isi mayarut na lagi dong di pasu di pertama dan lengos dia anak urut burung akan anak nabi isi burung maloma maroha saat masuk saat mati Ayasan pasal kau lah saudara di batas akak. Saya sendiri mau mengurus cara saat itu kalian. Jadi kita tenang hidup baru nangis dari om. Disari hondo totong maru tasaleleng mangolu di tano sahro di saleleng leleng nado masih rohani Tuhan tai Damasari holong niro anatae pangoluhon tinopana sude alani unang besay holson rohata binasa naripoti Panguluan sa leleng nabe di parade Tuhan taroi ay garibu mariladangi roh pilong na matong alangiti Disarihon lebata Liparmudu lebata Lam hitama So disarihon lebata Lam hitama So disarmudu lebata Asal masal Osea hitari Tuhan lebata Naholong roha say totong Lehonon nado sude Ayam kanang Korsoan di holuon Isipanga Non para biton rade Nasay holang mamikir hongolunari tanoon Nasomanari hongoluniton di Nasa leleng naik Ayat tani porti lau salpuro sa sude Di baeni say golong at tanah sumulungi Say porsea mahitarisi Disarihon rohita totong Unang ganggu behita risi Ang diyan matututulan na ngayon. Lang nila to di hangun sa Roha. Ang ipasang sumusunod niya kagawin na panalulat. Kagawin ba di hangun na sumutot? Walang belit kami no hangun sa mga kakam
nas ko mga nering. Asinawan ito ang dibata. Dan kumaju naman yun, ang kapahukunan yun, iduluan na yun. Mayaki man ito kalak kuntay. Masama Jehovah, dan sabay man ihamu gawin na yun, iduluan na yun. Hanin itong magkanyang doon magkalibatang. Kailan namin magkanyang magkalibatang, maluluhon, na sinakaniruhan namin, gobi na sinakaniruhan muna. Songon gati ni Bos Napir. Dia itu bisa menambah mulai dari pembina tujuan narion, dari itu sila saya simba bermula. Kemudian maka nanti kayak nabu pasata. Kalau ayah. Di suatu hamil yang mernatat pak, perlahara doni huriatta, langsung ni seksi nasi akuriatta, digokot doh jauh-jauh muna. Di suatu hamil yang amang mernatat pak dua satikyon. Memang adong do netutuan nedok na. Atau adong na runa, lilik adong na paimana. Molotumpe di basa tikyon. Naboy hamu mapairada di basa tikyon, tula-ula muna. Basa itu hatama na pasauton ni salut na tuhamuna. Saya kita itu hatama di hamu kapasu-pasu na maragami. Di parbisuki akka yang nakotai gabi anak sialomotai talungobi di halomon ruan pata atau kangrok. Atong gohon nami masongon na ni na tua-tua. Bitang nauris o puna samorok di do itu rumah dua. Piniptan ulat tasadariot tangiang ni ami parhalado. Tubuh mariham anak ris bur torok dongamu atau saruk matua. Rumah ijuk aduk nai nahono korka. Saya tubuh marihamu anak nabisuk do burmu napak pas marroha. Saha sa di solu tinogu tu balena. Nunga sa ulat tau di bagasalas miroha. Hamuna salu na hasuton. Leling hamangolu saur jalaga boyan. Omma amang patenami. Neng macalak kasuto mahami baik kamu mana hopartusi nang kira-kira baik kamu na. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Namamu Tuhan, haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak disembah. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Soraklah, haleluya, haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, soraklah, haleluya, haleluya. Paredet. Dang paredet perjulu bur. Ay lang dang hamu mang korahon yan no. Oh.
Oh, hula-hula nami manang tulang nami purba. Sabar na kok maun sulang-sulang tu amu rasa nami. Dia do, boru siya bolonan, si Toha. Masahat matu hula-hula ta tulang ta lupa batu sopa Oma Jambara tu tulang nami lupa batu sahat disuruh main na sahat tuwatea nunga sahat sulong-sulong pahopun de kamu tu hula-hula ta lupanggal sahat mahamu tu gabian jala sahat tu nawas Itu dia benar benar sodos. Dia mana mari. Oma Jambara tu baru lihat tu hula sendiri. Jangan semua ini tidak mudah orang dan siap. Jadi kami Robson orang Sony do kami do orang Baduluhan akan di hari do. Ibu kami do ulus. Kami ulusan presiden do mengirim Tuhan dan nabuhi kami menolong pasukan. Sekolah nya nomor serai do nakini ngono bujui dalam nanti dua nomor tidak pasukan. Ayo pati pali mahoni. Iko pati pali mahoni do nama pana sahop. Oma Jambara bergaris sudah. Kami masih nasional kami sudah kumpulanmu. Adong sian PKK, adong PHK, adong sian SDM. Ini nangkon, data. Alay tong do bebenon namin ho. Pasti bisa natong gisian lansia matoro. Tuk saoni piano ni namudai. Las marwani badamu. Betuk tu mula bebenon utong gimay numo. Betuk tu sira bebenon bebenon. Mas acim na gayon di pinokar. Tadi tamara uri sakun di opun asmara di dolor sama buka dua. Anak peto miris dia bohong toro anak as dengan musa urna dua. Di pasar tamu sudah sulang nagok tu ulang-ulang una lubang kam. Lelek kau mangoru. Sah paham gabean. nasa lelemo nanti tingoro niya manghina nasa kaklohan di trabaho pa sa kasulang-sulang ni pahoko hula-hula talupanggaw alay omma horoha tikinauli tikinadenggan tikinalehet ni hamu konari hamu pasahato sulang-sulang pahoko hula-hula talupanggaw di sudah na iyang dia tangian ni sudah tangian ni sudah pahula-hulata dari pasau tuhat may lupa sa bubuang muna dua dia barang muna ape dia ringan muna kay tiur-tiur pa ang pasarian lungsaha di basahat ka muna sulang-sulang pahopo hula-hulata pagaw maulane manutuloy ko ni boy hita marlas ni Roja sa diayon Empehonoku Pabujiyoku Hidebataku Orata Mahasoku Ikapasana Pamalua Pujiyoku Majahuwa Margo Masorda Parakulina Oh Pakeyoku no Tarba Mapasana Dikuhati Haleluya Pujiyoku Tuhan Pasaka Pon Kuguardai
Jadi bagi manguse tuyan akon nami. Perjalanan saya ini tentang kebetan baru dahulu berdua atau mata dengan basai. Salah asal dengan di basana tentang mengiring-iring jalan menunggu-nunggu kata. Mari kita yang pasong saat roda tikion. Bisa roda kami siang yang komuna nama sobudung akademi marbun. Iman yang awal betul di kami. Iman masih rotan panas nirohan di pesta ada mono. Saya giat matutu beri teolota selerio. Martabak kapas-pasu na siya tuhatay di tabay ka rezeki dengan gajang di umur songsongin atang kabar sikola dia bisu dah habis taron asalabo akan benar sitan rohata daw ngata luluju pada tajalahi dison aram do di batu pahami tarsomon kewajiban ni fungata tunsa seria bi las marohamuna langsung nang todimuna. Jadi las patu bagaimana menang sare de puji-pujian tersama las nerah nami jadi sengki ama boy gabe jabita na mangulu di tonga-tonga di keluarga muna bodo tumpe ro kana umuran I bakateo nami haroro nami berbabati marwa nona ekara pada poso pe hami rabana poso na tubel naso tubel data kana poso pe hami ekara poso naso botol ata soni anu sengkami bodo tumpe sama haroro nami kapar sekolah pe hami sidi Oma na boizo tabak nami langsung berang. Hei matutu. Kurang mereka divisi yang pamangamu Saya kiri harian berdiri Saya doti patu pahom batu lomonai Asa marutuk komar mulia Bila salah kami dok ngolumi Saya terima Namolus paru kiloni Nanggo parsorioni Unang badia modisi Unang molo manipil kusiamu Namampiram saleleng molumi Pagmasawon totong gogoni Tuhan dewata Airo nasitong naruriko Dinasalat kami Dot ngolumi Say terima tondi Namolus paru kiloni Namloot parsorioni Tunang bagian rodisi Oke, Pak. Di masa rawat dan tugasan luar ibadah bisa dengan di bahasa nado boy mardalan ulang noto dengan masa ibadah boleh aterang tu dongakku nabo solbulung ala ripado hamuro tu loton ba tuk songot dia pe loton ba las marohamu siate
burju-burjuan mo ka nakusubulungi asan giat tujuan no lamba ju nakusubulung kan ala anak sa din motor do kera tara dobe targor dobe to nakusubulung tayo karokat di tingkat to kamu yung unang merosok da nang pe uler erna hura ka senior mga iso jadi si pulonan no unang jotor mulak kamu ala arong do tapatu pa law marsipanganon sudah bukan kamu nara nah sama ni mah atas yan naro Jawa kang kinami dison duksi pulon di lugihon tau punami mamu siempre tu jabu law marsipanganon kayak itu oke. Tusukan dia be di haroro nami tungunak kami na di son tuso rapak kita sudi nang karangda ka halangan nauli. Jadi lasmaro hamuna saya paminta mamasu matutua manteri wata di ulot tadi bekas asalerion asang dia di anak kota imar sugut di burian ni ulono dapat anak nabu isi pajolon do burunta nabu penguliat tujulanon. Jadi sesuai do di angkaran dasarta mengali botoho yang para suduli. Molo tu gula tu manis nama kalau tu pisang pe menong mutu labor nama tujuanon nalawa muna tiamu para nami tutu dia be amu mangalaka sen tujima na botan ang kaparsowian so lima langsung ini mai tawal jana ngalarang do priberi tong kini ako la sen sana la si ulo bi nako magadusin ako la si ulo bi ta dia mo para mo sin nami asa usarak kan be kau mana o martaba makana uli martaba makana ringga di sok kami rawan uang mose di hopu ang amannya pri do di paruman nami di son di pahopu do di akka ang kinami di son dumabiwa di hopa apa naroho sian luat sidikalang lunga betakas di bilangi roham hinauli hinadenggan ni ulauta di arnau salpui manipat ari sadarion lumamia no kita nama jalo kapasu-pasu marije ka udah ta tutuhani boleh menita takas dapatan akan nauli dapatan darenggan jadi pasal berkuma jadi soalnya mah laos ini marah saya namanya taruh pada muda kayak guru keto doa tubuh siang komputer rasa oke sudi maham lepas dohani doh ngadaran doh atas saina doa kaburu nami pe doa kabirin berenang di sude akahalu jaro dohor parohau doh materi doh papainan nabi naimuna tu anak tau tu bula-bula munau nak kaburu semua di doa kabirin nami tulang munau katakan rohanami dapat somolon ulini pada namuna ala anai binahudok somoni moluhudereng anak tahun dan na arung do pihak kanawuli nadenggan di baik tuhamu akan tuhan tunggu doh buru doh alai
Hubereng siang muda na satu kasih kopun ulau no tuk sada hubereng hamuna do buruk tadok berita jadi mau hati bari Tuhatta suak somoni do aka buruk tadok berita Tuhatta ma nama leon aka pangarmujion do aka hasana pun tujuan yarol jadi tuk somoni be hata siak kami tung mau ditegurang madohonon nami di hamu di pado hamunai dan terpalos hamion Tuhatta ma jaloha siak jalo hamuon melipat gada tujuan yarol dan ma umur muna tujuan yarol da somon di pasar baru nami babagok nama hanto mak na dia gata di robian suri papai namunan akan nurion ngadung di jalo hami siap dia ma amat tadi bata mangalehon akan adinkan berarti madohono nami di hamu jalo hamu ma setia sampai mati seperti Tuhan Yesus setia sampai mati apakah jawabanmu untuk kasih setianya setia sampai mati berdoa sampai mati seperti Tuhan Yesus berdoa sampai mati. Hahaduli nami nunga majalo vesuhut tami hahaduli siar razani pemurota hubagi kami uvesuhuti uvesuhut nabal gaya kara razanami tuksumoni pe nah pasatami uvesuhuton tuhamu hahaduli nami lasma rohani badamu lasmanang rohani partodiummu. Mulu di perjong tatutu di pertikyanon marhitehon di yanak ibebere nami ima selamu las marhitehon ni aparasidoli razani lupanggaol ba mahahaduli ma hamu tututu hami marangkiduli ma hami tuhamu bitabani akka pertuturokta siganu pare pak ni gaja do tu pak ni hora tadda do hamu anak ni raja pinopar ni ramora jalan na ingot lo hamu ditona las tongod di pertikyanon aparasi duli di pasahat tamu tuhami di pinggan nahot sisa datang yang dohita aparasi duli mahitihot di berenami nagabe helamu las mahitihoni apa sisa daburu mahita tutu sirapak madok oleh itu hita tomatta debata tongod di pertikyanon siara asidot kolom niruhana di pasahat sakat ni kelata doh beruta di ramatala sulak-sulak pahupita di Arisa Darion song-songoni diringgit sitio suara natino pane pamarenta sisa datangi yang itu tomat pada sidoli anggiak ma tuarina yang roh marhitiri songon hatan diringgit sitio suara ma lam tutiro nama pasamotan di yanak kota tutiki arena yang roh doho di barbue ribu-ribu sayang giat ma si torok pinopar matutu marti nugi honanak marti nugi hobur kitab bani naung adong di helata do di beruta tutiki arena nengro as dapat totok songon hidup ni tua-tua di hatan ni boras sipir ni tordi asa pirmen napoki dahul-dahul ma itu pas salongan asiro hanya mata di bata lumur di yanak kota di pas-pas itu hatta hasidat tong pirma barta dan nasida laus luzu manang akka pangomoan oppe di hamu rajani aparasi doli mau lihat tema jumuluh doh kami tong tu debata mau lihat tema tong dohron nami di hamu di naung di basahat tamu tu kami sebagian sia sinamo naung jinalom ope angki doli aparasi doli nung atung las rohanami majalaon jadi ope pasahat mazatuh inang natu tua serta sahur-sahur yang no tapi main narumis aku nabun nas morok di dulu di batu ama sumasu matong amat tadi bata marhite ular di tapi natu kami anak kota di Arisa Darion
di pas-pas itu tanah sida tujuan anak madri dok dor terok dengan nasida metakas sahat tuna sor matua di matutu di tangi dohot tamay operasi dulu tang yang di tangi doan nami hahaduli muna makara asa paduan hami musema asa abdo haduk kamay tangga may tumali lundu las tali pasar may tumali hondo marhita di tang yang nihita namar hahamarangi makara dahulu bakal di tang dohot tamay di pasu-pasu matu anak kotong Leleng na sila mangulu, batu-batu putak kas mana sila sa hatu nabar nini, sa hatu nabar nono. Batu-batu ulub-ulub, asa patuloy halinu sima. Asa sahat may sahat di sulu, sahat may tinubutu balena. Leleng mangulu mahito sa luna, takas na sa hatu gabena. So kami ma-aparasi duli, sila honam namin. Salamat kami, aming namahali. Sorry, but I'm Satari Habu. Oh, Tando Sahuta. Naruto Pasparuji. Dia nak nabio. Hari dot pada beruang. Mata betok kamu tulang tiba nabio. Tahu pasahato. Itu maratu pon. Naruto tolong luna. Baik, madulah, Pak. Do dapur au kurang di pos awak kata ada kurang di pos bak beli maaf lihat harus kami membuat nasiroa lima na mga pasatot ada nagok burkol nasiroa kong buru ngabatua au udah kabro magi au nebutan dewa anak naton dewa tapi saat itu dulu ko helakor burkol kata sudah belum nagok Pulau masyarakat kami ada di udah hunderikan heran namun dohot parupan munau. Oh, itu lah. Pulau una boru do amang boru. Nunga 5 tahun aku sonon dapi makatai dambere. Pasu-pasu nama di pasatu nami heran nami dohot turun nami. Asa soalnya di pasal tujuan habang baru inna sokot hulu dilapuni mani kaulau derikan kau pasal pulang nagok hendak nomborku agiba di Bekasar Holo dan Tuhan sama mengajak kami ibu mainlah asa totok Got kamu pada tubuh dah, tubuh sekolah, tubuh anak, tubuh guru, tubuh akak, pasal uang tetap banyak kalau anak kau di mana? Oh, itulah. Sebuah pasu-pasu mau pasien. Itulah.
Musik. Kursiana na biang alam baru nama lulus folong terus dami. Bang Madura. Oh, no, do. Enak tuh. Bulut lemak keteot, sebetulnya nyon naik dong. Aku sih dulu. Alam burukut. Oh, lo. Jadi jangan dong tuh. Tak kau dia pedau. Asal lalu kau deh. Orang ikut lagi. Jadi dah kebijus cuma nimpin, lupa kau tu. Jadi doh tahu pasang haton doh pakai tusuk pasu dan kesalo pagi pagmula di gulia dan kini siap tua. Asa hebat diukinna sokop koreane. Doh akan makalaho nabur nahor hidup. Biar dia manguru jatuh atas dame. Madura. Sedang mana pas sudah tahu. Asal kita sobat minggu. Jadi sang guru itu ada baca juga kamu dana tiga kamu daun 10. Gitu jumari 10. Ringkas mahamu per minggu asal kamu tak kamu Pasu-pasu. Madura. Dia dong dulu. Kau obat gua datang. Apa hodo dena madrasah. Oh, Sama Bapak. Sama. Oh, lagi. Anak koki
Audi mulai tahun 10 1 tahun 14 tahun guru-gurunya berarti 10 tahun tahu pakai agak macam tahu kebijakan tiba-tiba ini agak dia hebat nesori agak dikentuh buat tahun hatai di toko-toko di Huria dohon kita toro asal dilihat tuan masuk baju diberi di dahulu jauh di hapoti diri dua pe tulangmu dong terlupain hat pas tua muda ada jadi mana teman dulu Pariman juga sedang memang tidur do ayo ini sudah kalau selesai jadi dia mau berekku nong son bertamu kampungmu tulangmu lima di nomor tiun udah las lewatan juga sedang juamu mana dua burju maropung burju dok martulang asal aku tak pas-pas kamu gitu Moro aku tak pas-pas kamu hampir las dohanan Ola pung. Dak tak gere? Ola pung. Jadi kalau sumoni pe hatak di sawotik yung tamu may natanong doktornya para di beres sederhana. Dak tak gere? Maju dulu sudah. Maju dulu. Apa tu lah? Asa ini sudah berdua pandingan ini kena waktu. Amat dari Bataro si lewat 2 saluhud na namu ni Papa. Maju dulu. Asa pinatikon huzun ko pinitapir. Dia ang mga lakka beda namin paupun namin. Usima na butak parsaudian. Maju dulu. Saat sun saat marina. Dia mau mangun jalan saat bang. Maju dulu. Baik kabar musim kami. Baik mas. Nama lagi baik kira-kira baik. Istirahat. Oke. Jadi Mulutuk songonok pimulus na lutar patu pahami siya nasa rohanami do yate na baru tung hafal ma pasu-pasu ni bata calon muna 7 bulan asa donon nami ma ay semester batua perlingguman ni Siboro amat tadi batano nasangap na martua salu na mahamuli paroro betul. Masa Tole ma pihak kamu ma. yang mana sorpian ang baru nak Tapi gitu lang. opat mate. Oke. Jadi nabi itu bina berdalaga ang baru dah. Jadi obat na naman mah. Oh. Nai pasehatan ulus nagajang, ulus torok rabu, ulus na hafal. Saya hafal mah atong masuk-masuk itu hatta tu hamu, pamulun nami amang baru. Betul lah. Di baheni nunga maseras roha di bagas tikyon. Di napasahaton sulang-sulang kohop hamu tu hami. Hatta di tua mah dohoron nami. Sahat solu sahat matupotean. Nunga sahat di baik lihat kamu ada nago ipasahat tamu tu hami songun ulah muna. Saya sahat matong hamuna tu parhorasan tu banggabian. Madu. Songun ini masih monang bro. Baik madu lah. Pahami nama Pak. Oke.
Oke. Jadi ulus solong nama teh emang baru. Pasahan ulus tohonani sulila. Sangat dohami. Aibui hamu geleng nami mangulahun ulau naidati. Alani amang baru dilasmi rohanami dok naboru. Martangiang mahami itu Tuhan. Angkiat di pudian ulau non alang marlasmi rohan. Ditumpak tuhata di tonga-tonga ni keluargamu. Terbani nongadong ima pasu-pasu no belga. Di situ buatnya anak doh bori. Ima ragam di pasu-pasu nanak si takyomu di perdalanan minggu. Jala terdani lasmi rohan. Adong duh buat kami di son ulus si torok rabu. Upang idohami dan hatoropon di pinopar be si tibuonong madena boru. Alai hatoropon di pasu-pasu majalon mu tujulan nario. Ulus na gajang ma umurmu tepeng satu nasaur dua. Ima pangidoa di tangiang ni habis salukna hula-hulan. Di selani paseret pamuma rohamu lam tu seret na. Dalam doaron nami be di sopitang naru miris. Tangiang asa udur mahamu rap tuduluk tutaruan di hamu na dua rap do akabere nami. Ima tangiang nami marhiti adat. Adong dotong di patu papumuata songon tadda lasmi roha marhiti anggaran dasar dohot ulos nagajang lasmaro hamu nena dua rak do pinopar musoni nang hamu hasubuto na yang baru jalan patu jolo di tangiang nami dohot nami mak alana dang na penganti baru jol dang na pulau kecang dohot asa balintang pagabi tumudak kusi tangiang nami tutuhata di hamu nasa hasubuton arimuna magabi takas dohu berek kami hamu marsi Tuhan oi madutura nami asa dorhaduka tanggo cuma di lubu tali pasa tanggo cuma di hotu martangiak kami hula-hulam tutu hatta asalam mergugu hamu mangula-ulamu pepeng saur matua mahamu patugu-tugu paopu satu namar nini satu namar nono madudu sasani solu tinabato tu botean asirohani Tuhan nunga sahat ibet kamu ulaun tinamat jalos sulang pahopu hami siap kamu margasi turus tangi di bata liling mahamu mangulu rakdo pinoparmu satu panggalian satu parhorasan ima hasasa ditangi yang setan hidup ini adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berjalan.
Asa bolo-bolutan do pudima sesuai do naung ni do dia parata asa baru maksudnya di sini perjalanan tahun asa takas alai jepek dan tepat jadi la soniman non dia abang nami opo bisarat do abang nami bersusingnya teh jadi kali mah aku nauras di kamu hela nami nang dohot buru nami asih matong rohani mata ni bada di pernak kok ni mata ni arion asana kok matong di hamu persaulian nakok nang hagabiyon di sadarion di nabasa sulong-sulong ni bahok po kamu tu hula-hulamu markalubang kaon tohori atong mulai sa namamuk kasatu namang ujungi sonang doso hari boribuan jadi sialani sinonang nami hula-hula muna hela nami dohot boru nami saya dia matong tuari namang ihut saya tu gajang nama murmu tuhibas namamu suang-suanguni nang akka pahokku saya dabok matong jupang nani dalahan na dabok nang nani luluan na asa sohon nirok nina dua-dua matong dohon nami asana siamena mina matong hamusong lapat ni gaon masih tukar-tukar lah sohon seluruh bian dabok matong pasaton niya matari bata pasu-pasu na nagudangi tuhamuna asa jadi paritian ni haroro nami di nabasa batu sulap kamu uwag kami dosison songon ulus takdan holong nami unang beri kamu gajang nuluson haroro nami mata yang nami mata bata asa saham masulu satu pasaton nami matong ulus na gajangon gajang marihamu barita gabi gajang matong barita orang siang kami boparan ni okut duadahan pinasa hatau betul lah Saat main habung jombi tuhami akka hula-hula anggir ma mama so matari bata dabok ma nani luan jupang nani jalahan majalo ma badamu majalo nang patodiomu di pasu-pasu nang usahat ho jala adong hatani tangian nama dorok kule asa totong di dongan itu wakko di nama ngulahon ulomu didongani ho di balian didongani ho nang di huta jadi malupa ma amat tadi bata di pargubui maho di leong mau gabi na diula di ho tu ipas na maho lau bangula ulom jadi dorong kuma songon hatani tangiang song manang hatani pangidoan balitang ma pagawe na ditaw-tawang aring magabe dot lay dot to ito ana takas dohamu masih paulo matutu saha mamu kabian tujuluanon pato buto boni pahobu sarba tua hamuatong durukok kela sahat tunamar nini sahat tunamar nini asa sahat sulu sahat tuarena hupasa tamen non unoson ditupa awat dari batama tondina mamasuk-masuk matuamu sahat kamu tupang gabian sahat tupar horasa amang permusik nami
Magdesi na roha, mudah kita dulu. Kurang masih jujur, dia kena kurang. Ibarat kau doa utuh abang udah mamang udah. Ada bang udah tutuhani. Tiki pasoi mana? Setelah gogo na diulah do pature hamu. Alay nga metuwe manang dia. Hamu na mama ngurusi mana. Saru pamahami do edak ko. Ayaw na yurus. Nakapariban mo na malo edak. Edak. Jadi masuk do olok kuda aku bawa manihipri. Saya lasur haku sana kini. Di bata madokan hita diulah sederio. Diurah dia. Ya dalam alok lagi nama dokok do na juga. Saya nabur juro kain, tambay mahabur. Mangula mapangula, udur di kadugan. Halak nabur ju, marhula-hula. Lo marhula-hula. Manangah HP diula. Saya dapat tak pasuk-pasuk. Madudu. Kuweren ang kapang gateng-gateng bagat jekis. Saya itu madi pinoparmo. Pinoparmo. Naboy gabi pemimpin. Jala borum naboy gabe malong asod. Pangaluan. Oh. Male do arak kana rasaw, na pay narasaw do na. Anyori. Tanmo. Ulah tay. Sa ma ang panggabean to panwarasan. Madudu. Kasi no borum aw. Ayang ko pajam dinagro. Alay Sudah hamba buat ulos na gajang ito orang. Ang giya ma, gajang berita horas di mamu. Buat media kapal pupunay baga sa persekolahan lam tulisun na. Lam gajang na mamurong na dua, mangirit ko na kapal punami eh. Saha masuri na satu wakyana. Nunga saha di pa satu, sulang na bo tula ta. Sahat na anu gawe sahat horas dala keben. Buti masyak kami. Madudu. Mono tarik tulono kan nakanin ngaris songo nama dabur jotor songo nama wali akasido hata daudi hata ledenggan tuhamu mariban tuhamu sah suhuton tadi ada doi sian mamuk kaudaono dangaro nahurang bahkan berlubi-lubi guber nak berlubi-lubi dapat alumna bamma tohodo si torok do si batuata torok si batuata basi pri ala yang gopa mahitana nasa ada warna molo hita na sibatua tubuh di sibatua tulu nama hita ayo kan iro lakan iboda inang muda ta iko sada per minggu dong kan par dedo masih iko sada nah kaning dung masuk lagi horong ni hula mana itu dulu ku hubere situasi las rohaku ala sugar dengan ngoli sibatua do di sokorong basa toru lamu mungkin no bido son jadi foto horong Iro orang kon, anggo si matu atakan, kono, kon ikurut semua. Alay sa nangin ng irwana, jaya bulan takan. Itaruh na bulan 12 tanggal 2001. Takarak beroha bulan di zona alay, so ni pahirap kita. Pahi pasok may parang raso, labu siya. Dosi matu, jaya ngolo, iro kon isorin na iso, ngolo ina tusan, tarok kamu, bolang menar suruh mo yara. Jadi ima, rumai sukin na pada rumah korongka, ungatu dua anak tanabisu. Baru na malo maroha tujuluan nyario di pasah di batama di hamu pasu-pasuna nasumbadiai gok pasu-pasu Tuhan madudu menis tebatuan na perlinggoman si borok di bataro pangalapat tua horas mahamuna di parorot madudu saha masolu saha tohori rodang di bulan leleng mahumangolu sa totong ma di ramo di Tuhan jadi ibe amang na malo nami gabi ngolubuin yan pangiruan baik itu nalekik naik ayo kan gemu panire nak gemu pak gabi si bortobai gabi mang gabi si bortobai banyak apa dan burus das rumah itu berita mang gabi baru nih Mau
Dahotang pangkat di negara ton. Pensi hononami sabita mana meritu. Dobel semro. Ada pedi amuris. Bol pe diaktro. Matutu. Raduta ma tanggo tumu gulub. Saul ma hamsar na dua atau bujungun ni pahop. Matutu. Saul ma satu batiang. Nunga sa ibek kamu ada nago tulau muna. Sama gadia. Matutu. Mau natin matanok to mata pertika basay. Mau natin mana yung beha muna. Masalah seruan kami namering ulot tersederion. Nidok na tutu nak kaning lebak arong pinay mana atau arong guna. Sonari maharwa basani di bata. Di bulan na rin ganon, diari na ulion. Boy terpasat tamuna sulang-sulang niya kapapunami tu hula-hula muna burunami magalumpang kao. Dapat akan nabisuk akasiulo yazar suli pula nyaka na tutua bumurima beriku doi gosok. Jadi malah saya Rasulullah kami juga serius. Angin malam tebay mapurcum nilai, lam tebay mapurcum itu. Bumubing mo siya di song di kukuman di hululat hululang doho. Jadi halak na burcum rola bola huwirik kami di bakaraon ikut dapotan na itu. Asal nang kitang rohana. Ju aryo serius tak kurang manangaha. Saat tubuh kasab butarion. Kami na mapagtuli tabari dengan tubuh namin nun sisara tutim marakop managbay kapasok-pasok. Jadi tangyang namin ito mata debata asa dabok musa rumatuha muna tayo rigiri ko nakapagpo namin. Dilo na tuwa ado hadukwa tanggohi no ilodbu. Sa isang mga muna dua lae doho ito. Sarmatua takasma patutugudo. Matutuk pia kapagpo namin. Mengutuk karedo bihamu saya berjumah mu dia kapal saya pasirep ramu na berjuhamu marna tua berju namar hula-hula lang sauma lang maraniani itu ba na bisuk masudi baru nak takas malamar roha saat masuk rumah saat tukun butian nungga saupe ada nagok di pasar tutulan nang tuhami salu na hula-hula tua katikin na itu basama di bata sama mo gabi sahak manang tu parhorat. Kami ini para musik nami. Gabi. Partong-tong ni kami tulang muna lubat datu. Apa situasi na menentukan. Jadi nggak masih tusak kita. Gabi tulang. Jadi sudah ya tulangmu dapat sah informasi. Apa sah sulak-sulak nagot ibebere namion. Jadi mariti atas do toktong di bagasan uduk dok ser ngeroha nasida pasahaton akatangiang. Ang giat ma di bagasa partikil non saat matutu tangiang ni hamil katulang mo sono pernah kapal jong mu do dia kainang udan do akana tulangmu ibe ngamil bangkaon tuhat tama toktong na manggoy pasu-pasu matutu rumah ko masalah rohani hami saluk na kaum udan seda porta bisuk ma ka ibe bernami dia ka nau ya kapak sekolah do nang goy pe mangaluli pa ka region
tuata matoktong pasauto salu dari kasapta dari kani je soni mana horon nami ti bere nami lubang gaul sok soni mana toy bere rapsi kali gusto hami di son do inaundam bere beruda numatakas di pasato sulak sulamut salu akan nama tubuh saat hula saat mahogabian jala satu rasna soni masian hami akatulang muna marga lubang batu terima kasih Bana bermusik.
dohami timak songinda di balastik di bilik kamu jemu tu kota ni hami pihamu raja nami rohami manumpa-numpahamu molo petung tangan marsoba 10 jari-jari pas 10 jari si mazuzung rohami manumpahamu lasma rohani badan dirajai lasma nang rohani todimu didokna dua-dua dan sudah pudung nang sosapi di jadi balia dan sudah ada tot nihami pemurung manumpahamu ala ni si bainon di tangan susah dia atau rasa nami roma hami manumpahamu luwe marohamu majalohami abang pade nami bain gondang soba asal soba hami hula-hula nami do pariban nami Kuda ke situ deh, las padu matu kuda kasatan nih. Jadi dalu di mas. Alam siko sa luhuna. Aboy bare nami pasatay madu. Tulang nami Raja Bakara dalu di Barakop. Ina madulang. Amane Pri. Oh, kembar. Oh. Ada di buah-buah muna dulu. Nanay pulau Pahupuan. Oh, lo. Kebetulan memang pas dulu waktu ada bapak tua baru 9. Lu jadi lagi kalau buat potong bawa lagi buat cekam. Nah, jadi tugas roha udah no. Alas na roha lagi roha sebentar. Dan yang nami mak. Asal dia mah, lamu kasih pasang sehat udah rezeki di depan kok.
Karena baik mama ini sama bapak terhadap kami. Namun kami terpindah dari bidang farmasi. Selalu mama terhadap kami. Makanya aku pastikan datang ke sini namun kurang sehat. Tapi kami minta dari Oku, semoga aku jangan pahuku banggal ya, banggal berpaling sana seotangka hasilnya, orang hasilnya seotangka itu kok berarti berhasil bertani ya. Semoga mudah-mudahan selalu diberkati Tuhan, sehat, panjang umur, bersama bapak mama, nembun hantong kursunang tumbak ke bapak ketiga, tangan nami dong. Saya mampu berhasil bertani dan sukses semua apa yang dikerjakan berkati Tuhan lah. Mudah-mudahan di waktu yang akan datang kita akan bertemu. Berhasil dihobaru puji Jehovah ale tondikku jalatu unang halubahon dengan di basana. Mungkin siang naking nunga di paratete hon berekui dihobaru sutiki arena yang roh asa berlanjuton silas ni rohaon di hamna dua do tetak kuncina tinggal di gonggoman di lubang gaul di hula-hulan di perhorian onate dohonon nami tuho berehasian asa tinabe hautoras baik perlinggoman di rubian halak na burju marnatoras dapat tamma di persaulian ido na ido ni naborom naking berehasian inang udam may bere nanging ido si parmahanamu tutik ki anareng ro lumo bilang baru pasahatot tuho itu inang udam may noeng pasahatot tuho berehasian songon ido tetong nang tangyang nami tuho asa dapat matong songon no tua nang dihatani tangyang ipangdoan nami tutulangu ala di gonggoman di hula-hulam doho ido na tua asa obu do bulan di dan bais samara ayak kahalak na burju marhula-hula pasu-pasu ni bata pitu sudut saya sudah marah jadi burju ho berehasian marhula-hula tu lubang kaul di hutau nate dan na perjului imah diatur pertikian beruroh tu bakkaraon di lubar raza maho bereda ho boru ini kudu jabunya puntai ingan ini alaikon tangyang di lubang kaul do namang kokopo berehasian di luar tu nate jalani ko perjuak kono menjadi song napanai ikon ingotong mui naki kudu tu ho tinaba hautoras baik yang isoho di rubian halak na burju martarotoras dapotan madiaka persaulian kau ingotong mui berehasian dah ade tutik kira engro babu hamar honon sotung gede kurang denggak kamu tutik kira engro na perlu dobe sihiri mon nami songot tulangmu kon lebih udengkan perumah tanggamu na tuarin engro siang arisa dario idu asa merlaga subitang yang akahula-hulamu alay nanang sidohon nami unang mamereng nilusot breku do dihoburu alay kehadiran nami manang buhi nami benar mendapatok kamu di ulang muno anggiak matutong tulus matutong tuhata pakogopop pasu-pasunay itu hamu asa anggiat abing may dia bangamu tuak dia baramu pas ape may di persabumuan bereaday sudah king di batu zulona nunga dibuan na tulangmu asa pirma poke bahul-bahul may pasalongan tangyang ngami to mata de bata prima top dimu laos luzu-luzu mo nang akka pas samautan jadi laos merhitay nang pasahatom na ma ulos solo barangay Bapak tu na sa sudikala
pasikop pematong amata di bata. Matutu. Matutu asa dipaktikon huzurumay pagomay di julunut tapian. Manang tuti dia ho bere dokter buru manglaka kapon akapar pui di pas-pas dua tam ho kisima hamu tapotan aka parsaulia. Matutu. Asa sah ni solo may sah mati no gudu gortea. Nunga pasahat tami tu hamu di ulus solo mamasum matong amata di bata. Leling mahu mangulu takas sahat tu na gabeyan. Matutu. Gabe ma jalahora. Jadi maulati madi hamuna tulang nami. Baik damang musik mulai panggilan nami ima musik Korea badamang. na buyo sa bahok kami Tuhan muna tulang nami mo Tuhan mentakasar na nami sa langit yang betulang ala itu songon isa tabay namin na nami bab asim marhain Tuhan tayo tulang nyarion pasahat kami ma tu rajai nalaho manugu ima parumain dot anak kon nami dison agya patutulungan ni Tuhan tadi perbisu itu hatta maklu berenami di nalau karejo saya agya manata amata dewata saya dipatulus Tuhan tama sitan-sitan mana ni nang lului karejo jadi songson ini jelas niru hamuna berek kami dokter raja nawang baru lo tulang lo berburabu karo tangan nami dua kamu songon dulu nama dua dihutur dak kaina madabok kebengin asli hanami
rohamu marpahami marhite hite hepeng ope silor nami tu hamuna raja yang baru asa rohamu nama songon hatan nama tua asa bagok mana berhakto dirowian wah koras mahamu raja yang baru nami nama ngalian tuzor nama kami nama calo nama kodang naho partisi Mas yami aminam mahamu song lepak ni gaul masih tukul-tukul matong song suat di robian asa dapok marihamu akalas ni roha dong hagabeon nang kasangapon lasong ni manang dihamu hasuhu to perboru tong dosong ni donon nami asimarwani rohatta saya ditabay marihamu gajang ni umur ditabay matong tiur ni pasarian asa sahat solu sahat matubotian ni garas nunga saha ulaut tadi bagasa sereon marnas ni roha sahat mahamu hasu untuk para anak nang parboru tu panggawian fuhut sahat tu para khorasan matutu mahita tu luhali olo poluk kabuma Horas madita Jumulo, ada orang sedang ngiang. Pasu-pasu hami ode batana. Tadi saya. Pasu-pasu hami ode batana
dus merata takasonang rata martanya kita ali jahuba di bata amanami parasiruhana sumuro marsangak guarmu Tuhan puji-pujion nami ala nidingkan ni basam natotong parorot tami lumowi di ulau nami di ulau ni pamurun nami margasiturus sadirio dilunganiho diramotiho jala dilehu kotoran di pikiran dia dada ala na mga sakot daging ng pikiran nami manang ala ni holan ahari ribur ni perdagingon nami alay takas watid ko kami Tuhan mangula dotodim ala ni marsangat warmu na badiay Tuhan puji-pujion nami diurut doh di perdalanan ni ulu nami mauliati Tuhan kok las ni rohami disaluhut las ni rohanami na marhula-hula marbur gabi hasanga po may di guwarmu ala ni dinggan ni basam godang do Tuhan akan narikot ngasaho kami do hagugomu do asini roham marhiti panerewan ni todim todi parbaje sikka ni obul nama bornoki rohan ang pikiran ni pamurun nami si torus mardalan ulau do dinggan molotung piale Tuhan mardo musirak kami sian pogun alaman nasida namani roi jalamani turi rohan ang pikiran nasida jalamulak pihami Tuhan jinuluan ni tangammu na sungugoy mahami asa jupang jalasat kami dohot saluhut keluarga nami di bagasan hai pasun dohok las ni roha gabi sangap di guarmu dabadiai hami jolma na pinar hamaulmu totong persea di guarmu marhiti asini roham diurasi hoa mi sedosa pangalosan nami kebeta mama hami saluhutna namar hula-hula marburu haba orang ni pasu-pasu nang saluhut nama Tuhan keluarga nami dia kaulau do ingana namar ragami asini rohamma jala hagugomu na mga ramoton nasida nang songoni ruas ni huriam nasotuk gugu nami Tuhan madudui totong maasi ni roham nama masu-masu jala nama pergugui mga ramoto saluhut nasida asiroham Tuhan tangihom mapangiduan nami jalo mapangiduan nami holam mga sahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama na pasauran ito di parbadia ima na madongani hita saluhuna amin horas marita.
Thank you.